Það sem að er best að byrja á er að hluti af kafla 2 er ekki til prófs. Það sem er til prófs er að við ætlum að búa til og túlka og reikna tíðnintöflur. Við síðar reyndar þetta tilheyrir ekki kafla 2 en að því við erum að tala um töflur og myndir þá finnst mér rétt að ítreka að gerð og útreikningur á og úr krosstöflum það er vissulega til prófs. Það kemur setna, síðar kafla. Það sem er ekki til prófs er framsetning í myndum eða gröf og framsetning eða uppsetning á töflum. Þetta er hluti af vinnulagsnámskeiðum og ég ætla ekki að fara prófa í því hvort að töflur og myndir séu snirtilega framsettar hjá okkur. Þegar er að byrja á að fáið engar leiðbendingar eða vísbendingar frá kennara, þá ráðleik ykkur að nota það sem er sett fram í gagnfræðikverinu eða APA manual, American Psychological Association gefur út handbókum hvernig framsetningu á texta og öðru. Og þar er meðal annars fjallað um framsetningu á myndum. Svona framsetning er almennt ekki talin góð í fræðitímaritum. Þetta er of mikið skraut. Hér er of mikið að litum. Það er litirnir bæta einhver við þennan texta hérna. Þessi hérna þykir óskrautleg og mikið litanótkun. Þessi hérna, þetta er mjög skýrt dæmi um lélega mynd. Það sem að þriðja víddin, það er þetta er þrívíða mynd, þriðja víddin bætir engum upplýsingum við. Ég held að sé nokkuð ljóst að þetta er mánuðir, þannig að þessi hérna texti, month, gæti alveg farið út. Eins og þetta hérna skífuritt, til til að fátítt að sjá skífuritt í félagsfræði, auðvitað er það stundum mjög gagnlegt. Það er algjör vitlis að hafa skífuritt hérna í þrívidd. Þriðja viddin bætir engu við nema flækju. Það verður bara flóknar að lesa út úr þessu. Þessi mynd er að mörguleiti ágæt nema það hún er greinilega sett upp í Excel 2003 eða eldri. Þá er mætti þessi gráu bakgrunnur gjarnan að fara út. Það er kostur að bæta við hérna tölum, þannig að þá bæði sýni myndin á myndrænan hátt sem sett breytilega. Já, við ætlum að fjalla um tíðnintöflur. Tíðnitöflur eru, eins og ég sagði aðan, til prófs og við ætlum miklu meira að einblýna á innihaldið á tíðnitöflunum heldur en framsetningun eða umgjörðina. Vinnulagsnámskeiðin fjalla um meðal annars um það hvernig við setjum fram töflur og myndir og ég bendi ykkur á að nota gagnfræðakverið eða önnur álíka rit til þess að finna upplýsingar um það hvernig við setjum fram töflur og myndir. Bókin fjallar aðeins um uppsetningu og töflum og myndum en við það sem við ætlum að einblýna á hérna er útreikningar á tíðnitöflum og við ætlum að leggja miklu minni áherslu á þessi hérna atriði sem að þessi stated limit, real limits, midpoints, hann er ég að lesa upp undirkafla blaðsíðu 35 og 36. Heldur ætlum við að búa til töflur og hérna hafa þetta svolítið einfaldar heldur en er í bókinni. Kíkið þið samt á það sem að bókinna er fjallum af því að einhver tíman þegar þið farið að búa til töflur og þið þurfum að sameina mælingar í ákveðin gildi þá þurfum við aðeins að velta þessu fyrir ykkur stated limits og midpoints, real limits og það allt saman. En ég ætla að byrja á einfaldri tíðnitöflu og það sem ég ætla að gera, ég ætla að setja mig þau spora að ég hafi ákveðið að kanna kynjahlutfall
viðskiptavina í kringlinni og gefum okkur það að fara með klemmuspjald og telji bara gestina við dyrnar. Ég geri strik fyrir hvern karl og hverja konu sem að kemur inn. Á ensku heitir þetta tallís, ég hef ekki hugmynd um hvað það kallast á íslensku. En ég ætla að gefa mig það að það hafi komið hérna inn í kringluna á þessum tíma sem ég var þar fyrir utan að telja. 13 karlar og 8 konur. Þetta er ekki tíðnitafla, þetta eru gögn sem fara inn í tíðnitafluna. Nú ætla ég að búa til tíðnitöflu, hafa það einfalda, kyn, F fyrir fjöldi. Og prósenta. Ég ætla að hafa hérna karlar. Þeir eru 13. Konur eru 8. Í töflum, þessum hlutum sem ég er ekki að fara að prófa, þá er þurfa að passa ykkur á því að vera ekki með allt of mikið af línum. Það er ágætt að hafa línu fyrir neðan column headings eða nafnið á dálkunum og svo er oft hafa línan neðst til þess að aðgreina hérna samtals. Þannig að það er raun og veru við ætlum ekki að hafa línu hérna á milli. Þetta er mjög einföld tíðnitafla. Við erum með samtals 21 viðskiptavin. Við ætlum að reikna hversu stór hluti 13 og 21. Það eru 61,9%. Prósentan hér í dálkinum, þá þarf ég ekki að skrifa prósentu hér. Það er algengt að fólk setji bæði prósentu hérna og hér. Það eru nú óþarfi. 8 af 21 eru 38,09. Samtals er þetta 99,99% eða í raun 100%. Við fjölluðum þetta í fyrirlestrum. Þetta er dæmi um hérna tíðnitöflu. Ég ætla að leyfa mér það að hafa þetta 100% af því ég veit að þessari hérna ég veit að þessi námundanar villum sem koma upp. Þessi tíðnitafla er mjög einföld vegna þess að við erum með tvö kyn og við erum tiltölulega fáa. Þannig að þessi, eins og segja, þessi tafla er einföld. Ég ætla að taka annað dæmi og það sem að við sjáum aðeins fleiri eiginleika tíðnitöflunar og ég ætla að gefa mér það að ég hef verið á sama stað í kringlunni og næstu mínútunar var ég ekki að skrá kyn fólks, heldur var ég að skrá hversu hávaxið það var. Þannig að ég notaði ekki málbandi, ég bara slumpaði á stærðina. Það komu nokkrir litlir guttar hérna í hóp. Ég raun og veru skiptir ekki máli hver röðin var. Það komu 5 litlir, 11 miðlungs, 3 stórir og svo var einn sem að slapp inn, ég sá sporin eftir hann en ég sá ekki
hversu stór hann var. Þannig að það er óvíst með hæðina þessum eina. Ég bæti þessum óvísa, þessari óvísu stærð við til þess að fá eitt einkenni tíðnitöflu í viðbót við. Nú ætla ég að búa til tíðnitöflu úr þessu. Þetta er talning sem ég hef sett á svið sem er nota til þess að búa til tíðnitöfluna. Og markmiðið með tíðnitöflunni er að setja fram upplýsingar um fjölda á skipulegan hátt fram þannig að við fáum ýmsar upplýsingar til þess að draga ályktun um og lýsa dreifingunni. Ég þurfti að byrja aftur á þessu blaði vegna þess að ég gerði smá villu. Dálkarnir heita hæð fólks. Við erum F fyrir fjölda, við erum með prósentu, við erum með gild prósenta. Við komum restræks af því hver er munurinn á gildri prósentu og prósentu og svo erum við með uppsöfnu prósenta. Við vantum að plás þannig að ég setja hérna undir. Og við leiðum okkur að setja línu hérna undir. Við erum með lítið og ég ætla að setja hérna tölugildið 1, tölugildið 2, það sem ég ætla að nota í SPSS, ég ætla að setja þetta upp í SPSS líka eftir, miðlungs 3, stórt fólk, ég ætla að setja línu hér, ég ætla að bæta við hérna samtals og ég veit að ég er ekki búin að gera grein fyrir óvíst hérna. Setja aðra línu og tölugildi 999 óvíst. Svo er aftur samtals. Litafólkið, það eru 5. Miðlungs 11, stórt 3, samtals eru þetta 11, 16, 19, það bætist við einn óviss, þessi 19 sem við vitum hæðina pluss þessi eini, það eru 20, þannig að seinni samtals talan er 20. Ef við spyr hversu stór hluti af þessum 20 sem við mældum eða reyndum að mæla, er 5 er hversu stór hluti af þessum 20. 5 deilt með 20 eru 25%, þetta er 1/5, 25. 11 deilt með 20 eru 55. 3 deilt með 20 eru 15. Og 1 deilt með 20 er 5. Þannig að við erum búin að samtals eru þetta þá 25, 35, 40, 45, 100. Þetta er 100%. Við erum að gera grein fyrir öllum. En ef við viljum vita, að því við vitum ekki mælingunum á einum, þá er oft spurt af þeim sem við vitum hæð, hversu stór hluti þeirra er lítill. Þá tökum við þessa 5 og delum með 19. Það er gild prósenta. Það er gild prósenta þýðir prósenta af þeim sem við vitum þetta einkenni sem við mældum. Við heyrum oft þegar það er fjallað niðurstöður skoðanakannana um fylgi flokkana. Það var sagt af þeim sem tóku afstöðu. Það var það fjöldi sem svaraði að hann styður tiltekinn flokk deilt með heildarfjölda þeirra sem tóku afstöðu. Þannig að þessi hérna 19 eru þá raun og verið þeir sem tóku afstöðu eða það sem við höfum mælingu á
hæðinni. Þá fáum við aðra tölur af því að við deilum núna með annari tölu. 5 er ennþá sama talan en við deilum með 19. 5 deilt með 19 er 26,3. Ellefu deilt með 19 eru 57,9 og 15, nei, 3 deilt með 19 eru 15,8. Og samtals eru þetta 100%. Prósentumerki hérna kannski ofaukið. Meðan að áðan þá var samtals, þá var þetta hérna samtals 100%. Þetta er samtals 100% hér vegna þess að við erum alltaf, við erum bara að taka hlutfall af þeim sem við vitum eitthvað hæðina. Uppsöfnu prósenta eða á það sem á ensku er kallað cumulative. Cumulative. Nota þetta dæmi til að sýna ykkur hvað cumulative percent er. Ef ég spyr hversu stór hluti eru litlir eða minni. Það er undar engin minni þannig að það er þá bara 26,3% eru litlir eða minni. Ég er að lendi vandræði með pappistæðina hérna. Blaði hefur fæst til. En ef við spyrðum hversu stór hluti er miðlungs eða minni. Þannig að það sem að við, það sem að fer hér er þetta plus þetta. Það eru nú eru allt, það summan á öllu hér til og með það skildi sem við erum að skoða. Þannig að þá leggjum við sem að 26,3 plus 57,9. Það eru eitthvað komma 2. Ég held ég verð að setja þetta upp 57,9. 26,3. Það eru 2 hérna, 1 gemdur 14. 84,2. Og ef við spyrjum hversu stórt hlutfall eru stórir eða minni, þá er það 84,2 plus 15,8 sem er þá hlýtur að það vera 100%, þetta endar alltaf 100%. Þannig að sko fyrsta talan í uppsöfnarprósentu er alltaf gilda prósentan fyrir fyrsta flokkin. Síðasta talan fyrir uppsöfnarprósentu er alltaf 100%. Þannig að þá erum við að leggja saman hennar dálk hérna að þá hlýtur hann þetta hér. Töluna þar á milli, þá leggjum við saman töluna sem er frá ofan plus töluna til hérna til hliðar. Ég held að við þurfum að nota SPSS til þess að sýna ykkur dæmi nota hérna SPSS forrið til þess að sýna annað dæmi um hvernig þetta kemur fram. Uppsöfnu prósenta er gagnleg þegar við erum með margar mælingar, mörg svör, miklu fleiri heldur þessu þrjú. Uppsöfnu prósenta er ekki gagnleg fyrir tvíflokka breytu og gildi en að raun og veru upp gildi þess að nota uppsöfnu prósentu eykst alltaf eftir því sem að við erum með fleiri flokka. Sjá hvort að þetta gefur okkur eitthvað. Hér erum að hæð fólks í stórri heilsufarskönnun. Það sem við sjáum að
12,8% úrtaksins eru 1,62 eða minni. Við getum séð hérna að 97,4% fólks í úrtakinu eru 190 cm eða minni. Og hvernig fá þessi 97% hérna? Jú, það er 96,3 pluss þessi hérna tala. Percent og valid percent eru mjög svipaðar. Það er í raun og veru, af því þetta er fjöldatalan er mjög lág, það námundist þetta í einn aukastaf með 0,0. Það er í raun og veru hérna bak við þá eru tölu sem eru, það er hægt að tísmella og sjá þetta betur. Það eru, prósentan er ekki nákvæmlega 0 heldur, það er nú eitthvað 0 sem að námundast í 0. 0, eitthvað sem námundast í 0. Þannig að sjáum við hvernig við getum spurt spurningu svo hversu stór hluti Íslendinga samkvæmt þessu úrtaki eru 180 cm eða lægri, það er 79%. Við hefðum auðvitað að geta lagt saman alla þessar hennar tölur og fengið þá þessa prósentu en það er búið að gera fyrir okkur hérna í SPSS. Ég ætla að sína okkur hvernig við getum í SPSS, þannig að byrja ég á tómu skjali og ég er í Variable View og ég býr til nýja breytu sem heitir hæð. Hún á að vara numerik, ég þarf engan aukastaf í þessu. Þryggjastafa dugar, hún má alveg vera starri hérna. Í gamla daga þegar geymsluplássið var mjög dýrt, þá var þetta skrúað niður eins langt og hægt var. Hæð fólks sem kom í og af því við erum með svona raðbreytu þá þurfum við að segja hvað tölugildin standa fyrir. Við myndum ekki þurfa að segja að 1,90 stendur fyrir 1,90 cm eða 190 cm. Við myndum bara slá það inn og láta það duga. En raðbreytur og nafnbreytur þá þurfum við alltaf að skilgreina hvað tölugildi standa fyrir. Hérna ráðið hvort að þið hafið þetta í eintölu eða fleirtölu. Þrýr stór einstaklingur eða þrýr stórt fólk. Þegar við erum að vinna með einn og einn þá finnst okkur eðlilegt að segja lítill eða eitthvað slíkt en svo þegar við fáum niðurstöðunar í tíðnitöflu þá getur verið kostur að hafa það í fleirtölu. Þannig að hvort við segja karl eða karlar þegar við erum að vinna með breytuna kyn það er eiginlega bara ykkar að ákveða. Bæta þessu við. Hér þurfum við að segja, þessi texti hérna er fyrir þann sem að les niðurstöðunar. Ykkur sjálf eða kennara eða einhverja slíka. Þetta hérna er það sem við segjum SPSS hvaða tölugildi eru raun og verið notu fyrir ógildar mælingar eða missing values. Og svo þarf ég að fara í data view til þess að slá inn upplýsingarnar. Einn var fyrir lítill, þá eru 1, 2, 3, 4, 5 litlir. Svo voru tveir er miðlungs, það voru 11 svo voru þrír stórir og einn ég auðvitað hefði getað slegið inn í annar rauð, rauðin skiptir ekki alveg til máli eins og ég sett upp dæmin áðan, þá var ég ekki með mæla kyn og hæð fólks í sömu mælingunni. En auðvitað hefði ég getað haft það þannig að ég myndi slá inn að þetta veri karl, þetta veri kona, karl og kona eða hvað það sem, svo sem, hvernig það var, en ég gerði það ekki. Það skulum við sjá hvernig tíðnitaflan lítur út í SPSS fyrir sömu gögn og við vorum að gera á blaðinu rétt áðan. Og veitum við að þetta passar.
Hérna reyndar setur SPSS ekki eins mikið að línum og ég gerði, en hún setur annars konar línum, hún setur hérna lóðréttu línunar og kassa utan um allt saman. Svona tabla, það eru mjög fáir kennarar sem höfðu sett að sér það svona töflu inn í skýrslu, saman hvort það sé lokaritgerð, BA-ritgerð eða annars konar skýrsla í námskeiðum. Það þarf að gera betur en þetta. Fyrir flesta ef ekki alla kennara. Ég bara þekki það ekki alveg nægilega vel til að geta fullert að sé allir sem verður ósáttu við þetta. En hérna sjáum við að þessi 5 eru 25% af þessum 20. Þessi er 11 eru 55% af þessum 20 og við sjáum þetta. Þegar gögnin eru komin inn, þá erum við mjög fljót að fá tíðnitöfluna sem að tók okkur nokkra mínútur á þann. Stillingarnar eru nú ekki alveg eins og ég hef verið að hamra á í upptökunum fyrir SPSS-kennsluna. Mér finnst miklu þægilegra að hafa nafnið á breytinu hér. Þannig að þegar við erum komið mjög margar frekar heldur en label. Þannig að þegar við erum komið mjög margar breytur þá eru þær oft í einhverju kerfismyndinu röð, annað hvort SP1, SP2, SP3 og svo framvegis. Það getur mjög erfitt að finna einhverja tiltekna breytu í mjög löngum lista þegar að nafnið kemur fram eins og það gerði rétt áðan. Þannig að mér finnst mun þægilega að hafa breytu heitið. Breytu heitið reynum við að hafa stutt og við skjótum það hingað yfir og sjáum það að tíðnitaflan er komin á bara núlleti. Já, svo fjallar bókin svolítið um það hvað gerum við þegar við ætlum til dæmis að taka hérna eins og áðan hæð fólks og sameina þið í færri flokka. Stundum þurfum við að taka það því að stundum getur verið með of marga flokka, segjum að við höfum mælt hæð fólks í millimetrum. Þá viljum við sameina og þá er spurningin hvernig viljum við sameina. Og þær pælingar eru ekki til prófsessin, allir ekki að eyða fyrirlestar tíma í það. Við sleppum því.